Svea. Časi volni i dani dragi. Lepi. Kad novi bol se starom bolu smeje i od tvojih reči kad duša ne strepi. Reci, da li te je moja tuga bolela nekad kad sam te mnogo, mnogo volela? Reci mi sad, kad me ne voliš više, kad ti se prošlo i ruga nova sreća i kad se dana koji nekada biše, duša ti samo kad me vidiš seća. Reci, da li te je moja radost bolela jednom, kad više nisam tebe volela? Nekad sam bila dobra i mlada i poverljiva i puna nada, nekada pre. Ti si mi tad reći mogo, beskrajno mnogo. O kako mnogo sa reči gde. Spokojni bili su dani moji, a ti si prvi koji mi srcu beše drag. Pa iza svega što si rekao, kad surovo, kad meko, ostao je trag. Sad srce moje bije tiše, već manje volim, a znam više nego pre. Već sad mi ne bi reći mogo, onako dosta i onako mnogo, sa reč i dve. I kad bi danas prišao meni i hteo reči davnih rečeni i buditi draž, u srcu mome šaptao bi neko, da sve što si mi ikada rekao, bila je laž. O, kad bi znao ti kako je meni, što neću više smeti, ni u proleće kad trava zeleni, ni kad sveta leti, doći ti s utonom dok tuga raste. O, kad bi znao ti kako je meni, kad zadnje drveće mreji, zadnje lišće žalosno peguši, što neće smeti kao pre, doći ti zadnje. O, kad bi znao ti šta srce skriva, kad oko zalu traži. O, kad bi znao ti kako jednolik biva, bez boje i bez draži. Svaki dan kad te videla nisam.